Апэмрэ непэмрэ. Шъуимэфэ шӏу, сэ сицӏэ Зухер Тхьаухъо, адыгэ къуаджэ Кфар-Камэ имузей зезыфэрэр ары. Непэрэмкӏэ тызытепсэлъахьытэ Тхьэм иӏомэ, адыгэхэмэ тэфэдэу нцэ къащыщтыгъ. Ик сэ сежьагъи сэкӏо нцэ къищы, псэумкӏи зэдгъэлъэгъут. Тэфэдэу нцэр къыращыщтыгъ, лъэу къыздихьыхущтыгъэхэ, лъэу орэд къызеохущтыгъэхэ, джахэр зэдгъэлъэгъут. Некӏо тежъугъэблагъ. Акӏо шъуеу! Нцэ къэтэщэ! Сэдэкӏэпкӏэн къэшъумытэу сэдэкӏын щыӏэп. Хэт зиӏуагъэр? Ары хабзэм къытиӏорэ. Ара? Ары. Къэтымытэу дэкӏын щыӏэп. Ары. Егупшысэжь дазы. Ары. Тэ тинцэ бэхьал. Еблагъ. Егъэблагъэх ашъугъумэ. Акӏо шъуеу! Дышъапкӏэ къысӏэкӏахьэу сыдэпчын щыӏэп. Джащтэу? Дышъапкӏэ къысӏэкӏахьэу ахъщэ къысэшъутыни сыдэпчыжьыщт. Кӏалэ къытпаплъэ, тыгъапӏохэрэу. Лэушынэщ къысшъурэп, ахъщэ къысӏэкӏахьэу дэхьан щыӏэп. Хэлъэуа, непэрэмкӏэ таутӏэкӏыт. Насыпкӏэ ахъщэ сыгу илъэу сыкъыдэкӏыгъ. Еблагъ. Кӏалэм ар игу къэӏыжьын кӏэкӏын. Дэжъугъахь! Еуэ зэфакӏуэ! Нысэ къэтщагъ. Къэдгъэлъэгъуагъ, тэфэдэу нысэр къетэщы, къытщыгъэ тэтэу кӏалэр ӏут, къыщыпкӏэ фай, ахъчэ фай, гушӏуапкӏэ. Ащ уенэкъокъун плъэкӏыт, къыостытэп, къысэптыт, къысэмытымэ дэзгъэкӏытэп. Загъорэм енэкъокъухэу сыхьат ӏофи ӏутхэу къыхэкӏыгъ. Яужым ар ептын фай, хэти хэгушӏукӏы, а кӏалэри бгъэрэзэни, къыдырегъэкӏы. Къыдегъэкӏи, къэкӏуагъ купым нысэкъащэм нысэри ягъусэу, хьатыякӏори ягъусэу, пщынаори, псэури ӏэготаохэу ящэ. Нысэ ящи, къэощэ унэм. Къащагъэ тэтэу дэхьагъом ӏут, дэхьапкӏэ, дэщапкӏэ фаеу дэхьэ зы кӏалэ, а кӏалэм игъунагъо, иунагъо щыщэу. Ащи уенэкъокъут, ащи яужым ептын фай, игушӏуапкӏэ ари еоти, дэощэ. Дэощи, нысэр бзылъфыгъэмэ яӏэкӏи ыштэнэу яхэогъахьэ, адыгэ ӏутхэмэ нысащэр рагъажьэщтыгъ уджыр. Еджи нысэ къэщэным ӏоф бэу пылъ, а купым мы программэм къэтӏотэн тлъэкӏытэп. Тэ нахь тызытепсэлъыхьтэ нысэм тэфэдэу тщасэ пхъотэрым иухьазырхэри дырихьакущтыгъ. Нысэ дэмыкӏуагъэу зэрэдэкӏо тӏэкӏо ешӏэмэ, илъэсджэ дэхьа ӏофхэр ригъажьэщтыгъ ишӏэхэу. Бзылъфыгъэм пшъэшъэ цӏыкӏу зыхъурэм рагъашӏэщтыгъ дакӏэ, хэщыкӏэ, тэфэдэу тыжьын ӏуданым урилэжьэт, щыгъ пшӏыт, джахэр ишӏэхэу рагъашӏэщтыгъ. Ау илъэс иӏэу нахь ӏофэр нахь псынкӏэу ишӏыщтыгъ, иухьазырын фэягъ къыдихьытхэр. А къыдихьытхэр пхъотэрым дилъхьыщтыгъ, пхъотэрыр къыдахьыщтыгъ нысэкъащэм, иныкъом къигъанэри къихьыжьыщтыгъ. Нысэм къыдихьын ылъэкӏытыгъ зыфаем фэдиз, ахэр ежь ищыкӏагъэхэр къыдихьыщтыгъ. Ежь мары пхъотэрыр. Мыр къыдырахьыри нысэм ищыгъынрэ хищыгъэрэ хьакъу-шыкъу зыгоркӏэ фаемэ дэлъхэу къэнэжьыщтыгъ унэм итэу. Мары пхъотэрэу щыгъынрэ сыдрэ псэу зыдыралъхьыщтыгъ. Шъуфаемэ зэтэтхыни теплъыт мы нысэу къэтщагъэм къыдихьыгъэхэм. О, мыщ гу дэлъ. Псэу къэзгъэлъэгъон тлъэкӏытэп, амэ тежъугъэплъи. Апэрэ ари щыгъым егъэпхыгъэу Мы щыгъ къамыщ, ащ ипӏоуи тлъэгъугъ мыр, хьакӏэм ищыгъ къамыщ. Хьакӏэщым пырагъанэри, хьакӏэм къытиӏуатэщтыгъ хьапщэрэ дэсыт. Мыр ары ар. Яужым ар ямыгъэфедэжьэу зэхъум ар дахэу пырагъэнэжьыщтыгъ. Щыгъ къамыщэр ары ар. Етӏуанэге мары мыри боу дахэу ишӏыгъ ар. Щыгъ, щым талъхьэщтыгъ ишъхьэ. Ишъхьэ талъхьэри тхьакӏумэхэр игъэкӏыгъэхэу, нэ тэмыфэнэу мыщ дэуахьхэр алъхьыщтыгъ. Дэуахь имылъыми, мы фэдэм еплъымэ, шӏошъхъуныгъэ яӏагъ, нэ тэмыфэнэу щэр зыдах имыӏонэу мыр занкӏэу къилъэгъури инэм ары зытафыщтыгъэр. Афэдэу ари къагупшысыщтыгъ. Лъэуж пӏуагъэми дэхэ дэд. Олъэгъуа шъохэр зэрэзэхэлъхэр? Мы щыгъэ ӏэпкыджэ шӏыгъэ щыгъмэ афэд. Пластикыр. Мары Аха, мары дэхьа щыгъыкӏэ шӏыгъэхэу мыхэр стакан тэхъох. Стакан тэхъох, стакан къыдихьыгъэм ар ары. Мыр фэдэу тэпхъот. Иджы мыр чэщым зыгъолъыжьхэрэм псы ядэжьи агъэуцумэ, псым зыгорэ хэмыхьанэу, хьацӏэ-пӏацӏэми кӏо зыгори хэмыпщэнэу тэхъуагъэу щытыгъ. Мыщ загъорэм яӏэ талъхьэри, чэщым зы дэуахь цӏыкӏу горэ къахьыжьри, чъыежьхэщтыгъэх. Псы фалӏэ олӏэмэ, къытехи, ешъо, хэплъахьыжьын ищыкӏэгъап, дахэу щэт ыги загъэуцужьыгъ. Сыд да къихьыгъэр? Мыра, мыр тэсбахь тэӏоба тэ? Ари щыгъыкӏэ шӏыгъ, илӏы нэмазэ ышӏымэ игъэзэшъунэу. Тэсбахь, быслъымэн тэсбахь. Лъэуж датхьыгъэхэр, мары идылъэ, идылъэ илъых игъэкъугъэхэу бгырыпх. Мы бгырыпхэр бгыми ралъхьэ, щащыт зыгоги зытелъхьанэу хъумэ, тӏэкӏу иныбжь хэкӏуатэмэ. Мы бгырыпхэр улъэгъугъэ тэтэу зы ӏоф ӏэшӏэхмэ афэдэу къэлъагъо. Ау макинэкӏэ зэрамышӏыгъэ узеплъырэм къэолъэгъу. Афэдэу непэ зишӏын бащи тиӏэщэп. Мыр зэрэщытыщтыгъэр къыдихьыгъэмэ тежъугъэплъын. Мыр ары. Мыр мыр шӏуридзэри етӏуанэкӏэ ндымхэр зэӏэзгъэхьанэу сыфаеп. Шъолъэгъуа мыхэр? Мыхэмэ ярищыгъ бгырыпхым шъу хэлъым фикъу фикъунэу пхъэ цӏыкӏумэ гъониплӏ иӏэу ищыгъ матрица ешӏы, матрица. Мыр зэхидэу зэхидэу мыр ары къикӏырэр бгырыпхэ. Уфаеги къыпфигъэкӏытэп. Пшӏэн фай, ар янэ дэгъоу игъэсагъ. Хек, ащ нэмыкӏырэу ӏудан, ӏудан, ӏудан щыгъ, щыгъэп, ӏудан тыжьын ӏуданрэ дышъэ ӏуданрэ. ӏуданэр ӏудан, тэдрэз ӏуданым фэд, тыжьыным хагъаущтыгъ, дышъэми хагъаущтыгъ. Шъолъэгъумэ, мыр дышъэ, мыдрэ тыжьын. Джащкӏи ядыщтыгъ, джащкӏи мы фэдэхэр зэхырашӏыхьыщтыгъ. Мыр ӏукӏыбзэ пылъуи мэхъу, тысбахьми пагъанэ, дахэу ежьмэ ящыгъынми апыгъэнагъэу щытыгъ цыпэмэ. Мыхэр лъапӏэх, лъэшых. Дахэ къишӏыгъэхэр мыщ уаплъымэ, Щамие ӏудэ, щамие ӏуй. Щамие ӏой мыр, мары шъолъэгъумэ, щыгърэ ӏуданрэ лъэсэхъэгъэ мастэкӏэ яшӏы, мэкэ ӏойкӏэ яшӏы. Мыр ары моги уеплъымэ, мыхэр кӏоригъэхъунхэу кӏэкӏын щамие зытелъхьэмэ. ӏэплъэкӏ. Шъхьэтэтыхъу, ӏэпкӏортыхъу, лъэужым ягъэпсэолъэтми шэкӏым хыращтыгъ. Мыр хырищыгъ. Мыр непэ макинэм къыдэкӏыт псынкӏэ-псынкӏэу, ау мыр ӏэкӏэ мастэм пыриӏури, пыриури ӏуданэр хырищыщтыгъ. Лъэуж хишӏыхьагъэми дахэу къыригъэкӏынэу егупшысыщтыгъ. Япэ дэдэм адыгэ орнаментхэр яӏагъ, ащ нэмыкӏырэ яшӏытыгъэп. Тӏэкӏу лъыкӏуатэхэмэ нэмыкӏырэ шӏыкӏэхэри къагупшысыщтыгъ. Мыщ пхъиплӏ зэпыдагъэу якъудыйри мары ӏуданэм мыр ригъэхъужьынэу кӏэкӏын. Къакӏэкӏащыгъэкӏи сэгугъэ мыр римыгъэхъугъэу къыдихьыжьыгъ. Мыщ мыр къудыигъэу зыхъурэм тырешӏахьи сурэтыр апэ дэдэу хырещы. Къэзыухырэм шъор къызнэстым нэсы къызнэсырэм зэблырехъуи ӏуданым ишъо нэмыкӏырэу хырещи, яужым мыщ мыр тырехыжьи, ӏуредыкӏыжьы къэм лъэхъанэу джары зэрашӏэхэр мыхэр. Мыри лъапӏэ мыр ӏудан тыжьынрэ дышъэрэ зэхэлъэу бгырыпх. Пшъэшъэ цӏыкӏум ибгырыпх дэлъынэу ышӏыгъ. Мыр мыр пэсэ дэдэу ышӏыгъ, ау иӏыгъэн фай. Мыр кушъэм кушъэм дэлъыр ары. Сабыир зыдапхырэм кушъэм, мыщ зэрапхырэ мыр шъуабгъоу имыцӏыцӏынэу дахэу дэлъы. Мыдэкӏэ къепхыжьы, кушъэм ибэщ къепхыжьы. Мыр узеплъырэм уанэм, адыгэ уанэм къыбгъэнышъут, моукӏэ пхъэу къыпыщырэр къыдэщэу ар къыпыщын фай. Моукӏэ уиӏэхэу рэхъу е иблыхьашъунхэу чӏыпӏэхэр зыгорэ уфаемэ. Мыр бэрэ шъхьафтынэу ратыщтыгъ, нысащэм къыӏухьэхэрэ щыохэу. Къыӏухьагъэба нысащэм щым тэсэу хьатыр къыуихыгъэба, хьазырэу щытын фэягъ мыр еутынэу. Земытырэм ӏоф къыпыкӏынэу мэхъу. Мыр остыгъэр ары. Остыгъэ ишӏыгъэп ау. Мыр остыгъэм итэхъо ишӏыгъ. Шъолъэгъумэ, мыр дэлъэу хабгъанэми хъут, чэщми талъхьажьыщтыгъ. Мыр зыхырагъанэрэ мыр, мыр идыгъ ежь мастэкӏэ, мэугэ щыгъхэр пылъых. Мыр пылъагъэу зыхэбгъанэрэм къытыридзыщтыгъ дэпкъым тэ егъэпкӏыгъэм фэдэу сурэт. Мыдэ мыщ къызэришӏыгъэм фэдэ къабзэу нэфэр къызеорэм къытыригъэтыщтыгъ, мары дэхэ дэд. Эг яужы къэсӏотэщтыр нысэм унэм къызыкӏожьым икъынэужы есэжьмэ къызхэхьагъэ ӏахьылым къыфахьыжьынэи мэхъу, дэхьэ нэмыкӏырэ хьакъу-шыкъурэ пхъотэр лъагэрэ псэур зэрагъашӏори къагъэлъэгъонэу къихьыщтыгъ. Джащкӏэ непэрэ программэр сэ къэсыухынэу сыфай, Тхьэм иӏомэ шъугу иӏыгъынэу мэхъу. Сэ сыкъышъупаплъэ къэкӏорэ программэм сыкъышъолъэӏу хэшъумынынэу. Сэ сымыгъэшӏэгъон слъэкӏырэп мы мистер остыгъэ тахъор. Сэ ау сежьэжьын фай, къыспаплъэх джэгункӏэ. Шъотхъэжь, шъопсэу. Япэмрэ непэмрэ.